Twee Frues unjahoolen sikj em Darp un räden doavon. Weetst waut, ekj hab jehieet von dis Liera, waut hia kjemt oabeiden. Säd, däm siene Ehe, dee mott sea onjlekjlich sennen. Dee es sea onjlekjlich, de Ehe. Dan sajcht de aundre Fru to däm: Wäm wundat daut uk? Et es je äwahaupt nich wundalich, daut dee kaun onjlekjlich sennen. Wiels hee es een Mathematiker, hee es een Räakjenliera un see es onberäakjenboa. Soo, daut kaun je uk nich mol funktionieren, wan een Mathematikliera, een Räakjenliera un dan met eene Fru, waut onberäakjenboa, daut kaun je nich funktionieren. Daut es je logisch, daut de Ehe nich jlekjlich es, wan et no dise äare Utsaj no. Oba waut es, wan Menschen soo veschieden sent un eena räakjnen deit un eena nich beräakjenboa es, wan daut aules nich toop funktioniert? Soo, de Jäajensatz, dee trakjt sikj aun, sajcht maun foaken. Maun vesieekjt daut auntotrakjen. Oba eent von daut, waut et gaunz wichtich wia, wan de Liera waut sea quadratisch wia un aules sea jeräakjent haud, däm jefoll daut de Spontanität. Un dee waut spontan wia, jefoll daut eemol irjentwua enne Ordnunk wia. Oba irjentwan jefelt eenem daut nich mea, wan dee dan toop läwen. Un wan dee dan bloos woaren opp äaren Ekj rombruden, dan jeit daut irjentwan aula kaputt. De Leesunk doaraun es, daut doa nich bloos eena kjikjt, woo es disa, woo es disa, sonda toop komen no Jesus Christus. Daut maun, de Maun kaun doa han, woo Gott disen Mathematiker well, disen Räakjna well, un woo Gott dise onberäakjende Fru well. Daut dee eefach kjennen sajen, woo well Gott met daut? Dee woaren nich gaunz soo aus de aundre. Wiels Gott haft daut soo jemoakt, daut wie veschieden sent. Un dise Veschiedenheit en dee Form, ekj woa daut eefach met Leew wiedabrinjen. Un waut de Leew, waut dän toop brocht, irjentwan, wan dee kaputt jeit, dan sitt maun bloos emma daut Negative. De Bibel sajcht ons en 1. Korinta Kapitel 13, woo daut saul met de Leew sennen. Kapitel 13 von 4 bat 6 sajcht et: De Leew es langmootich, aulsoo haft langen Moot, dee es frintlich, de Leew, dee iewat sikj nich aun, de Leew, dee vesieekjt nich daut met Fliet, met mootwellich sennen, aundre waut to doonen, dee deit sikj nich puchen, nich oppblosen, dee vesieekjt nich daut Schlajchte vom Näakjsten, dee sieekjt nich daut Ekj, dee lat sikj nich betta moaken, aulsoo en miene Tiet betta, wan daut aules nich funktioniert, dee sieekjt nich daut Schlajchte, sonda de Leew, dee sieekjt uk nich daut Onjerajchte, dee freit sikj emma de Woarheit. De Leew es daut, waut eefach vesieekjt toop to binjen. Daut es de Leew. Woo väl Leew hast du fa dän Partner, waut aundasch denkjt? Fa dee Menschen, waut aundasch denkjen? Wan jemaunt nich en mien Quadrat nenpaust, oh, daut jeft et nich. Daut jeft Menschen, dee kjennen nich gaunz kloa. Wan jemaunt aundasch denkjt ooda waut aundasch sajcht aus ekj jewant sie, däm schol ekj fuaz auf. Oh, oba nich mol mea, daut paust nich bie mie nenn. Wan miene Fru aundasch denkjt, mien Maun aundasch denkjt, oba niemols nich. Oh, oba nich mol mea. Ooda saj, okay, ut irjent Grunt denkjt dee aundasch. Ekj well respektieet sennen, ekj well respektieren. Un wan wie dan nich toop kjennen, woa wie Help sieekjen. Oba väle sent soo gaunz jämmalich, sea eenkoppich jeworden, dee jleewen nich aun de Jemeent. Daut, waut de Bibel sajcht, daut wie Jemeent sellen, daut es nich fa mie. Best du bereit, daut to doonen, waut Gott well? Gott sieekjt wieda Menschen, waut sikj en Leew vebinjen un wieda toom Säajen sennen, eena däm aundren.